Адэкӏэ къеджэ. Сообщается, что Ибн Аббас, رضي الله عنهما, сказал: «Достаточно нам Аллаха, прекрасный Он покровитель». Такие слова произнес Ибрахим, عليه السلام, когда его бросили в огонь. Их же произнес Мухаммад, صلى الله عليه وسلم, когда ему сказали: «Поистине собрались против вас люди, бойтесь же их». Однако это лишь прибавило им веры, и они сказали: «Достаточно нам Аллаха, прекрасный Он покровитель». Аль-Бухари. В другой версии этого хадиса, также приводимой Аль-Бухари, сообщается, что Ибн Аббас, رضي الله عنهما, сказал: последними словами Ибрахима, عليه السلام, перед тем, как его бросили в огонь, были слова: «Достаточно нам Аллаха, достаточно мне Аллаха, прекрасный Он покровитель». Мис ара достаточно мне Аллаха, жыхуиӏэр дауэ зэрыжаӏэр? Хьэрыпыбзэкӏэ. الله ونعم الوكيل. Тэ. Уи щхьэ закъуэ теухуауэ жыпӏэнумэ, حسبي الله ونعم الوكيل. Куэду жыпӏэнумэ, حسبنا الله ونعم الوكيل. Къикӏыр сыт абы? Достаточно нам Аллаха, прекрасный Он покровитель. Тэ мис الوكيل жыхуиӏэр توكل. Узыщыгугъыну щыӏэм я нэхъыфӏыр Аллахьыращ жыхуиӏэр Ибрахим عليه السلام жиӏащ и мафӏэм щыхадзам щыгъуэ. Абы и хъыбарыр фощӏэра псомикӏи? Пщӏэрэ? Лӏот щӏыхадзатэр Муса عليه? А? Аха. Зэпщыгъуэ хадзауэ щыта. Абы теухуауэ къаӏуэтэж хъыбару сыту зыми елъэӏун ида. Аллахь Тэхьэлам апхуэдэ хуитыныгъэ кърита пэтрэ, къигъэщӏахэм псоми яжриӏа пэтрэ, зыгуэркӏэ къывэлъэӏуу щытмэ, фыдэӏэпыкъу, дывгъэпсынщӏэ ӏуэхур. Жиӏа пэтрэ зыми зыхуигъэзакъым, жеӏэ. Жиӏар мыра: حسبي الله ونعم الوكيل. Ауэ ар тэмэм ауэдэу пщӏыныр? А? Зыгуэрым зыгуэр къыпхуищӏэфын пэтрэ абы уемылъэӏуу мафӏэм зыхебгъадзэу сэ Аллахьым къысхуищӏэнщ жыпӏэну. А? Ар бегъымбарт абы зыгуэр Да. Итӏанэ мис а зэрыжытӏам хуэдэу для всеобщего блага абы хъейрышхуэ къикӏыну щытын ищӏауэ арат. Тэмэм. Хъер, бегъымбарыгъэ зыбгъэдэлъымрэ мыдрей цӏыху къызэрыкӏуэкӏымрэ зэхуэдэкъым, ар зы итӏанэ мис а зэрыжиӏам ещхьу абы хъейрышхуэ мыдрейхэми къыхахыну щыщытым и дей, уеблэмэ цӏыху къызэрыкӏуэкӏри ауэдэу тегушхуэ хъунущ. Ара? Мис а щӏалэ цӏыкӏум, мис модэу пщӏымэ, модэу пщӏэрэ, модэу укъызэуэмэ, сыбукӏынущ, зэрыжиӏам ещхьу, зэрызигъэукӏыжам ещхьу. Пщӏэжрэ хъыбарыр? Ибрахим, عليه السلام, къищынэмыщӏа дэ ди бегъымбарми, صلى الله عليه وسلم, жиӏащ а псалъэр. Мис модэу цӏыху къудей къызэхуэса фыщышынэ. Щыжраӏам щыгъуэ я иманыр нэхъри нэхъыбэ хъу, нэхъ ин хъури, حسبنا الله ونعم الوكيل жаӏащ. Езы бегъымбарми, صلى الله عليه وسلم, мыдрей сахьабэхэми. Ар дапщэщтэ? А? Хъэндакъым щыгъуэрэ? Хъэндакъым щыгъуэ. Тэмэм, ара.